A nih maw, khat kiak maw? Hih vocation cinin ah hih a Latin ah vocare, voco, I call ahi ve. A Latin pau in ah I call hi hiau zen. Tua manin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite a sapzia et leng, nungzuipi James le John te ka nung hong zui in hi lel ahi ve. Thu zong tam lo, interview zong om se lo. James le John te ta le lunghei nei lo tak mah in ah a nuntakna pi uh a nge le a patek uh nusia hiau zen ahi. Tua mah bangin a Peter in zong nusia lel. A gunkuang ahi zongin ah. Tua ciang hih Pasian i sapna, Lai Siangtho Lui en nawn kei mah in ah Lai Siangtho Thak sungah Mate le Zacchaeus te tulai pau le vuannguai hoih mahmah na mu nai ve. Topa Jesu in a sap teh nusia lel. A profession pen nusia in ah, a vocation Pasian i sapna, "Come and follow me." Tua manin tuni in ah ei siampite, tuucingte, lungdamna thu a tangkote, thuthuk a hilhte adingin ah koici om i hi hiam? Tua ahih manin hih profession and vocation, 1996 kum Scotland ah Glasgow ah ka va pai khak leh, hih phungzi dentist khat om lo. Aman ah, aman bel profession pen na practice nawn kei, tua dentist pa hoih ci-a tua hong paisak in ah. Tua leh Father James aw, nang bang hanga hih phungzi na hih kawmin na hasuan theihna na hih dang hih mawk dih ve. Hih sanga a sang zaw Pasian na a sem hing. I leave my profession and now I work for Christ. Ci ta ngial hi. Hih bang i ci ngaihsut hiam? Tua ciangin ah, tulaitak kei zong tuute thu le tuu mangthangte thu ka gen vial leh khatvei ka tuute in zong kei khat hong ci yipyap dikdek hi ve. No kiangah a man hiam, ken bel man ka sak. Guai aw, no tuu mangthang nong cih uh zong man mah hi. Tuucing hoih le gilpi ankuanga zon nadinga tuucingte om cih Lai Siangtho in a gen mah bangin hong ci ning lel phot zawzen hi. Hih pawlpi le biakna bangci ding hia, a kicing, so tuucing hoih zong hi sam na ven ah, ankuang zaw deuh zonna a tuucingte i tuuten zong an kam khat peuhmah, an kam khat khawng mah tawh pawlpi a khel ngam om lel hi ve aw, na phawk hiam? Hong ci ta dih dih. Ehe, hih na mah e. Tua hi banah tuute i it leh, i tuute in ei itna a theih leh, lung a len kei leh, a gil a vah leh, a tuucingpa le a tuute a kingai dan hi tuak e. Tuute i lunglensak leh, ei gilpi a ding bek i cih leh, tua gilvah nading a zong zong, tuu zong om dan in ah, tua in ah thu hong hilh dikdek e ve, no bangci man na sa uh hiam aw? Tulaitak kei i tenkhansa ngahna tuucin dan nidang tawh hong kibang nawn lo cih dan khat hi. Tua teh the quality of shepherding en kik ni. I tute kitangsapna, lawhsapna theih ding cih thu hi. Tuna kei hi a, 97 kum Holy Land ka pai leh tua Kidron Valley kimah Arab tuucingte om bilbel. Kei zong sat, Kawlte sat suh pianpian in ah, dong pianpian in ah, ding ngiungeu in ah, la khawng sa ziuziau bek hi. In, hih teng na tute nusia lel lai hi a, singnuai a gal om lel lai te, gal et lai te piang lo maw ka cih leh, hi lo hi, ci. Hih tute pen lunghimawh baih, ci. Tuna a kianga i om kei leh hong en in ah, a utna peuh ah a makaipa, a makainu paipih leh, kena leh, leng kuamah leh, leng lei leh na om gige ding. Tua an zong nuamtakin ne thei pan, ci. Hih tute pen nem lua mahmah ahih manin ah, hia miksi peh nangawn zong na sa napi in ah, hamtuah lo, thaltuk lo, ci. A nawngkai penpen chongpo khawng a gulneu mahmah a gilote na vial thei, ci. A lum leuleu i sak khah leh gul khawngin na vial hi, tuate peuh a hun lamah i hih kei leh tute i gal tam lua hi. Kidron Valley ah tuucing khat panah tenkhansa ka ngahna hi. Tua khit teh hih 2006 kum Rome ah Sia Ro Thak teng The Quality of Shepherding cih khat Cardinal Schonborn in ah scripture scholar khat hong pih bel lai ve. Tua teng amah a cihna ah, tuucingte aw, ei bek tuute a deihna a thei in kingaihsun kei un. Tuute in zong tuucingte kisapna zong thei lel a, tuucingte in a theih lohna mun ah zong lonona le tui omna a thei tuute hi, hong ci ta dihdih. Tua manin hih tuucinna ci, tuu hih a senior i cih ding a kum tamzaw a makaite in ah, tuucingpa in ah a om lohna khawng ah, tua kha a koihkoih mawk leh a man khuarak pah ci. Vanlam na min ah tai 50 na kimkim dong ah, koi a tui om, koi a lonona om cih pen thei lian a pai in ah, a dang tengin a zui hi, ci tang hi. Man ka sa hi. Tua tuni ei tuucingte in ah, i tuute i lunggulh kisap lawhsapna i thei hia? I theih kei khak leh zong, koi teng kisam uh a cih uh teh i huh zo hia? Tun i cih mah bangin ah, Trinity is unity hi Doctor Mun hong gen khen hi. A kipumkhat Pasian in eite tuute le tuucingte a kipumkhat dingin ah hong deih hi. Vantung ah a luahkhawm ding deih lai hi. Tua ahih manin ah hia ding ah kong cih a khelpau khat in hong ci lai ei ve. Tu laitakin tumang zong om sam na ve. Tua tumangte pen zon ol lai in ah, tuucing mang zong om ve aw, zon ol kei ve aw, kizong ngam pakpak kei ve aw, hong ci om lai sen. Tua bel thuthuk sa pia ning. Kei ka hiam nang, ka hiam hi pen i question, a big question mark ci mai ni na mata. Tuate hia a kisai khol lo, a kisai ka sak pian khat. Bangci dia ciamnuih khempeuh laitui lamah i puak dan mah bangin ah, ko khua zong ahi lo nungsun thu pawlkhat nei nong te ve ua, kuamah theih tham lo ahi hangin ah, tua tengah khat in ah bang hiam cih leh, ko khua pen pasal gilo mahmah khat om napi in ah, zi ma zo lo ci ciat e. A mak sawm ma zo lo. Ma zo lo ve ca, aman nusia ta taimang, pasal taimang hi zen e. A zi domna thei khinkhian. Valan kual dom hi ziau lo le ve. A migi kineih mahmah lau lua. Ina ciah kik. A ngaihsut uh ciangah tei khat ciah kisai ciah khatvei heh lua in ah kitawng. A kitawng in ah kitawng tham nawn lo in ah hong kilaitau. A zo ding sak a lo, zo lo lua kisa a zi mai-ah awmtal zawzen. Ko khua tua bang kha om nong zen hi. Tua pa in hong thuhilhna a min bel hong gen kei sa, hong thuhilh dan pen siamsa bilbel hi. No siampite, pastorte aw, na thuhilhna uh ah kamsiam lua dah mai un, hong ci pongmawk hi, bang a ci thei lo. Kamkhum dekdak kei mai un, ci mai zen hi ve. Numeite, nupi lamte lam ngaihna nui pahpah tuan kei un, hong ci mawk hi ve. A bang dingin maw ka cih leh, en dih ve ua, kamsang Elisha-te Naaman a pai en lo, Jordan kong kiphumsuk, ci ziau maw. Johan Baptist in bang ci leh le, ei Herod kumpipa, na kumpi nuntak dan man lo, na sanggampa zi Philip tenpih ding hi lo, i giap leh le. Mata, o zol peuhmah tua lo lel ci. Galkapte na thau suang lo, na khasum tawh lungkim. Siahdongte na ding zah bek dong. Tua bang kapteh khat, kapteh khat bek gen lel un. Behlap peuhmah lel kei un. A nui hiauhuaute zawlgau thei in a gilgap thei hi, hong ci thei dih e. Ken tua bel na sa mahmah ing e hih. Zi lel pa e hong thuhilhna hi zen e. Kei ka khua khawngah ko hia room khawngah famous professor te khawng sangah thuhilh kician mahmah hi kha mu zen hong zen kai. Tua mah hi tuucingte hong thuhilhna ka cihna, tuucingte le i tuute mah tawh. Tua i kihilhna pen hih pen aw a pia a hlan hi, ka sang thei hi. Tua manin ah ei gam makaite, gam nu le pate le ei tuucingte, siampite cih pen Lai Siangtho Lui sungah sathau kinilhte hi ve. Siampite, kamsangte, kumpite sathau kinilh. Cih ciangin ah na gam mite sal banga uk lo ding, tu le ta bang kem ding. Tua manin ah sathau kinilhte ahih manin ah i kam gente in ah manpha zaw, uk zo zaw, thuak zo zaw cihna hi pah hi. Tua manin tuni-in ah i Zomite i kikep nadingin ah hih teng thu bilbial tawh kei zong ka bangci ding hiam ka ki-et ciangin ah tu laitak i Zogam a khantoh nadingin ah ei hih gam nu le pate le kha lam a nu le pate hih thuthuk sinna sangah, Pasian thuthuk sinna sangah professor te in thuman mah hong gen ngam un. Deihkaih theology te sin dah mai ni. Pastor ten zong gualhuai ni. Mi zong ana kei ni. Kei Tedim a pastor khat a homily a sermon pian pen a zi le a tanu in mu citciat se. Na thugen ding man nei kei ci tangkhawl ngam zen hi ve aw. A zi le a tanu in a thugen ding pen hi leh audit uansak, sitsi uansak ta dih dih. Tua tua gen nawn lo pastor khat om ta zen hi, ka mel theih mahmah. Sanggamte khat hi ta lailai sawnsawn, a men bel hong gen kei ning in ah. Tua bangin ah i thugen dingte hih ei mahmah i zi i tate zong gen ngam, hilh ngam, tai ngam ding hi hang. Tua manin ah evangelist te lungdamna thu a tangkote ten zong mattaih caw tuan kei leng kilawm ding hi. Gamgi nei lopi a pheihsa pian a i pai kawikawi zong pen kiciptak thei mawk in ah. Hih evangelist te zong kawnvak sia. Tua manin ah ei hih professor i cih thuthuk hilhte tawh, tuucingte tawh, hih evangelist i cihte tawh tui bang luang khawm in ah, khau bangin a kiphek khawm in ah, thukthum bangin ding le hih i Zogam kipuak zia i kithuhilh zia, i innsung nuntak zia, i khuasung tuisung vaihawm ziate Pasian deih ai hong kai ding hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. Tua le ei pastorte koi a pai ding? Tuute omna ah pai ding. Tuute koi ah om? En dih ua guai, tun Mangkangte bang modern mahmah. Tua ahih manin hih summer a cih ah beach, tuipi gei ah kiciang demdam lel uh hi ve. Tua teng khawng mah pastorte a pai om lel hi a, siampite in pai temporary shed ci leh tua sung khat ah hi dang na. A maw pawlkhat numeite bel tulai bel, bang cih ding hia, numeite bang zong amah Eden huan sung tung kik ta hiam thei sam hang in ah mata zum theihnate om nawn mel pha lo in ah hih ciang mah hih kingkeng mah khawng ah tu phiuphiu lel uh hi. Tua tek man thugen ningte tuucingte in kem in ah thu hilh lel hi. Beach. Prison ah zong i tuute om hi ei, thongkiate. Zato ah zong i tuute om hi ei, zato ah zong. Bawlung kuan, akasa kuan ah i tuute om hi ei, tuate i cin i kep ding. Sang ah zong om hi, sang inn ah. Tun ei teng hihte i kop khit teh, kei gam ngai bang pen biakinn sung khawng a thu i gen sang a, biakinn sung a thu gen lel bel, bangci dia balteh tunga tuisun tawh kibang lel in mata i a pen. Biakinn thu ngai ngem ngam teng tang teng. Tuna kei bang December ni 6 ni na gam ngai paito ding, zan khat tam ding. Tua sungah zan tawntung tawm khat thuhilhna, pattahna, hun neihkhawmna nei ding. Hih sang naupangte tuute hi, tu hoihte ei ve. In tua teng hun zat sawm tua i gengen teng mah. Tua ahih manin ah hih Mangte in ah chaplaincy cih khat nei ve. Mangkangte in ah amah ki-it phadeuh i ciangah, tua ciangah chapel cih nei lel uh ve. Tua ahih manin ah hih vanlengpi tawh a paite ahi zongin ah, tembaw-pi tawh a paite ahi zongin ah, leilam a tawnte ahi zongin ah hih chaplain, pastor, tun America te khawng bang hih om omna Iraq khawng, Afghanistan khawng ah amah pastor om ahi ve. A cing, a ke, ei tua tengah i om hiam? Tulaitak tuate i Zomite in ah, pastorte in ah i theih dingin ah, i mission field evangelization pen koi teng ahi hiam? Khamangthang zong cin, miohci piahci le tawmkhat mah tawh sum om pai omna, muinamna tengah i kidelh sangin ah i bangkua sung hi. Family evangelization. I kei a kipan siampi pastorte i innsung le i bangkua sung le i kim i pam tengin ah hong tuan tualsak hi. Aipi bangah hong kaisuk ding pen i bangkua sung teng hi. Family evangelization. I tanu i tapate, i tu i tate, i sanggam, i laizompihte i zo hiam? Tuni tua teng hi. Tuute ompihna, lunglensak lohna, giautausak lohna. Tua ahih kei leh i tuute in keel lungsim nei thei lel hi. Keel lungsim nei thei lel hi. En un hia, i lo khulsanate ah nahtang i cinna, meitei i cinna, apple i cinna om hi. Kipuah nawn lo, kihah nawn lo, mi awza kisam lel hi manin ah zai gawp lel hi. I nahtang limci mahmah bangci banpi, banla, banpuang i cihte a tang bekbek hi in ah bangmah zah tawm nawn lo. Tua manin i tuh huang sungate, i tuhte keel suaksak kei ni. Ken kong gen hiah Scotland ah, hiah Monsignor McMahon a ci in ah, gam ui pen a gilo le a zai penpi ahi ve. Ahi hang man a hih dan thei. A huang sungah a kua om sia, mi khui gam ui kua om citciat in. A bang ci na hia hi om sia le ka ci. Hi lo ken an le tui pia khiankhian ci. Zingsang khatvei, nitak khatvei, sa le an le tui pen tua a kua vangah koih ngiat ahi. Ne khiankhian lo. Tua ahih manin hiah garden khawngah, gamsung khawngah om zaw lel hi. Hih pen i cih a zaite a ziansak ding cih ka lungsim sungah hong lut bilbel ahi ve. Tua manin hih in ah den ah ei tuucing dingte i quality in bang hiam? Den ah i cihsa mah bangin ah Topa Jesu in ah Johan-te, James-te, Peter-te, "Come and follow me," ci sang hi. Kum 3 sung a zuih khit teh Topa Jesu bangin na sihsihna si ning a ci pa la taisan gemgam ahih ciangin Topa Jesu hong thawhtoh kik takteh nitak an a vak dikdek i Topa Jesu in a ngeina ngabenna mah a na ciah kik uh teh nga hong man lo ta lailai in ah nga na man uh hiam? Kei tawh zing an hong ne khawm dih ve ua. Zing an a vak laipa i Topa Jesu hi. Tuate hi-ah Peter i vocation, nungzuipite vocation ahi ve. Zui khin ta lel ahih manin ah tu-in ah kicing ta ei na ci lo hi. Tena vocation khat i, promotion khat i, interview pi khat Topa Jesu in na en ahi ve. Topa Jesu Peter kiangah, tua leh nang na picing na kisagawp hiam? Leadership training na ong na kisagawp lel hiam? Ka thu ka la thei na kisa lel hiam? Degree na nei hiam? Master na hiam? Doctorate na hiam? Na ci tuan se lo. Peter aw, nang hih a dang nungzuite sang kei nong it zaw hiam? It zaw mah ing, hi lo. It zaw mah ing ci ngam. Hi ve, it zaw mah ing. Nang nong it hiam? Lungkham leh kong it cih thu na thei hi. Ka tuute na cing in, ka tuute na vak in, ka tuute na kem in. Guai, ei pilna cimnate tawh Pasian na kei hong zang hi, ka talent tua hi cihna sangin ah khate i it hiam? Pastoral charity, khate itna hi. I vocation, ei pastor-te pen khate i it hiam? Tua a thupi mahmah na tuni i quality i kisap, i kitangsap, i kilawhsap in ah tuate ahi tam maw ci-in ah kei i muhna hi, no i muhna tawh a kituak kei leh zong hong theihsiam un. Tua manin ah ei pen tu-in ah i kisappi pen ah Mangten authority is service. Thuneihna i cih pen na tampi sep nading hi zaw hi. Mite thalsawn nading hi lo hi. Hawlkhiat nading hi zenzen lo hi. Tua manin ah Topa Jesu mahmah in kei Topa le Siapa nong cih man mahmah hi. Tua manin ah note khat le khat i khe na kisawpsak un. Zuih ding thukhun a thakin kong pia hi. Ken note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Hih amah zong nusia ta ding, singlamteh kikhai ta ding, tho ding, vanah kah kik ding hi manin ah hih thuhilhna, I Topa Jesu man tu nang le keng hih tuucingte hong hilh lai hi. Khat le khat i khe i kisawpsak hiam? I ki-it hiam? Mawhna i kimaisak hiam? Tuni i laiphih ding tua teng hi. Tua mana i Topa Jesu i Lai Siangtho lui hi ta leh Johan Baptista in hong cih ngiungiuna, leitung mawhnate hong lakhia Pasian tuuno en un. Tua cih tuuno i cih pen nunnem dikdek hi. Tua ahih manin ah hih a nunnem pa in a cingtu in ei a cing lo mawhneite a ding hong khungam biakpiakna tuu in hong kigo i tuucingpa le biakna vana hong kinei tuu i Topa Jesu in nang le kei tuu a cing dingte tuu i lungsim i neih ding tuni in ah thupi hi. Leitung mawhnate hong lakhia Pasian tuuno aw, khum mahmah hi. Hihte pen theih ding thu hi lo leh zuih ding thu hi. I theih tamin i sep tawm lua ahi tam mata cih khat ei pastorte mahmah zong maw tuni kei a kipan a kithuhilh hi hi. Tua ahih manin ah hih ei pastorte pen lungdamna Pasian kammal thu le la tawh Koi-in ah Siangtho Umpi ci uh in ah, no nek khawm ci uh in ah, hih nuntakna Pasian kammal le a si a sa tawh i nuntakna, Topa Jesu tuucing hoih lungsim nei-in, tuuno mah bangin eimau le eimau i tuute a dingin ah biakpiakna i kineih masiah eite in ah tuucing hoih i hi diam? Tun tetti khan ei mite pau ah peng lua le dau lua ka sa hi. Hih Doctor Ennote hi zongin ah, Doctor Mungte amau Greek le Hebrew tam pah in ah, kei a bel Latin tawmno kha e leh martyrium, Greek pi zong om in cin ah, hih bang a cihna, tetti a cihna, sisal luanna, nuntakna piakkhiatna tawh Topa Jesu upna, itna, nungzuihna lahkhiatna hi. Kawlte in ah a tetku a teikhan ci ngiat hi. A tetku a zengkhan ci dek suai lo hi. A tetti khan dikdek la, tetti hong pang ing ei cih ziaute tawh tetti hi kici thei lo ding hi. Tua manin i kammal zatte peng zat lo kha hi hang, tel mel lopi a ci gawpgawp mah tawh. Tetti pang i cih ciangin ah ka nuntakna ka pai ngam hi cihna hi. Tua tawh kizom tua tel mel lo pen tu-in ah Halleluiah i cih pen zong zangkhai ngaihsut lua hi hang. Ken hong a ci ngam kai ve. Tua manin ah Paikhiatna a lian 15na le Mangmuhna a lian 15na i thupit dan, Mosi le tuuno lapi mawksak ngam ding hi zenzen lo hi. Bangmah tumteng thei mel lo a, Halleluiah mawk cih zong mah tua tua zong a khiatna a nei mah hiam? Mosi in ah lungkhamin dahin a galte in ah nawmvalh ding kithawi laitak, delh in a phak kua laitak, San Tuipi sungah Pasian a gal teng khempeuh diahcip sisak ahih manin ah, ka Topa nangmah ka gualzawhna, ka galkap mangpa, ka galte tawh hong tuangsak pa, Moses i lapi i cih tua hi. Tuuno lapi i cih zong tua hi. Tua manin ah tuuno i nungzui, tuuno sisan tawh a puan a sawp a puankang silhte Mangmuhna lai ci citciat hi. A zuih siam, tuuno sisan tawh i nuntakna i sawp siangin, tua le a gualzo tuuno mah tawh kigo in si-in a thoto a gualzo ei a tute in zong tuuno lapi i sak ngam ding. ei pastor-te in zong hih tampi tak, tampi takin ah i tute tungah thuman thutak i hilh ngam ding kisam hi. Tua ahih manin ah i no ci mai ni in ah i sanggam pawlpite in ah Khaizih cih khat pen kam nuam mahmah khat in ah kei zong zat nop ka sa a, ko RC te la Khristu ka ci bekbak uh hi. A bang ci hiam nong cian hih Christ i cih pen hi leh anointed cihna hi. Sathau kinilhpa, bang dinga kinilh i cih ciangin ah hih Topa Jesu mahmah in zong Pasian kei Kha Siangtho tawh sathau hong nilh in. Gupkhiatna thu mizawngte tawh gen ding, thongkiate suahtakna, a khuamu lote khuamuhsakna le a kinengniamte a hehnem dingin Topa'n kei hong sawl hi. Mate a lian 25na i mu kik ding hi. Tua in ah hih teng ei tuni in ah ei gam ukte le khacingte in ah koici kalsuanpih ding hi hiam cih tawm khat zong a kidong kawmkawm le a kisittel kawmkawm i hi hi. Tua manin ah hih ei i pumlui nuntakna le pumthak nuntakna i ci hi. Khristian i hih khit teh Israel-te in ah Egypt gam a nusiat mah bangin i pumlui nuntaknate i nusia a, tua thu pen Misiangtho Augustine bang ci gen hiam cih leh, Egypt gam nusiat ding bel baih mahmah napi-in ka lungsim sungah Egypt gam mangngilh thei kei veng aw, ci ci ciat hi. Tua manin ah hih pumlui nuntakna sungah pumthak nuntakna i guan ding hi napi, i pumthak nuntakna ah pumlui nuntakna in hong nelhcip thei hi, cih thu ei tun ah pastor-te in ah i tel mahmah ding kisam hi, cih tua zong a kitheisak phapha i hi hi. Le pastor-te, tuucingte i hih manin ah, Topa Jesu i sawltakte i hih manin ah, ze-etna tuak ding, ze-etna do ding cih pen a kigingsa in, kawnggakgaksa in, lumtawisa in, lukhu khusa in, khedap bulhsa i om ding kisam mahmah ding hi. Efesa a lian 6na sung teng en leng. Tua ahih manin ah eite in ah tun koici om ding, Satan dawimangpa in Topa Jesu ze-et lel hi. Eite ciangciang pen hi leh nong nopneh mahmah khin hi lel hi. Topa Jesu Jordan gun sungah a kituiphum, a kituisawp khit ciangin ah, John Baptista i khut tung panin ah, vantung pan Pa Pasian i awging, hih in ka it ka tapa hi, ci-in ah vakhu no Kha Siangtho hong tuaksuk a, ci hi. Tua khit ciangin ah dawimangpa Satan ze-etna thuak dingin Kha Siangtho in gamgaw tak lakah makaih hi. Sun 40 le zan 40. Kha Siangtho in ah dawimangpa i ze-etna thuak dingin Lai Siangtho a cih ciltel hi. Luka lian 4te, Mate lian 4te sung en leng. Tua mah hih ze-etna, kituiphum kituisawp in ah tu-in ah hih lungdamna thu a tangko ma in ah ze-etna nam thum. Nambat khatna ah nek le dawn. Hih suangte na gil a kial leh khomun suaksak ve. Mite in an le tui bek tawh nungta lo, a nungta Pasian kammal tawh. Nihna ah an le tui khit teh power deihna.